saanud vastamisi kodumeeskond Pärnu JK Paprus ja võõrsil meeskond valitseb Eesti meister FCI Tallinn. Number 25 Maksim Selentsov, number 4 Avilov, number 8 Harin. Teeb seal oskuslikult ära rättel ja värav. Sellisest olukorrast siis tuleb Infonetile 20. minutil värav. Värav autoriks number 22. Seal ei ole ühtegi Infoneti meest. Nüüd seal käib kastis kõva võitlus, selle palli pärast tuleb löök ja 2-0. Värav autoriks number 9. Jevgeni Harin. Rätel saab nüüd tulla, otsitakse Harinit. Ja nüüd Aarini käes on pall, kas tuleb siin kolmas? Ja 3-0. Ja Kolodin ohtlikult ja see on 4-0. Värav autoriks number 3. Roman Nesterovski. Siia poole ja lõppu. Volodin läheb. Ja sööt Nesterovil nüüd lepiks seal. Palju lahti, kas Harin saab seal. Ja olemas viies värav, Jevgeni Harin. Jevgeni Harin lööb tänases mängus juba viienda, Infoneti viienda värava. Ja nüüd Prosal on ohtlikult seal ja Prosa lööb kindlalt alla nurka selle palli ära. Albert Prosa, seis 6-0, 88. minutil. Albert Prosa lööb siis 6. palli Pärnu JK Vaprus. Saal nüüd tõuseb, kellele annab. Proovib selles olukorras penti leida ja leiab seal ja penalti. Penalti Pärnu JK Vaprusele. Ja no nüüd on Pärnul võimalus siin vastu tulla ei tohi. Nii, ja Pent läheb lööma. Igonen tõrjab selle ja Pent läheb üle selle. Nulli mäng sellest olukorrast. Ja mäng on lõppenud. FCI Tallinn võidab kohtumise 6-0. Ja Pärnu järgmiseks mänguks on siis Narva Transiga koduväljakul.